sõidame esimest korda vaikselt siis. Ikka. Otsime mingi kohad. Ja me seisma on ka kuskil. Ja, ikka, kui mingi selline koht. Aga mine ees siis. Ei, mine ise ees. Ei, aga ma ei tea ju, kus seisma jääd. Ma filmi, ei, no ise vaatad, mis meil vaja teha on. On meil midagi tegemata, seal jääme seisma. No, lõmme vaatame. Ja. Ei jäta siis vahe. See on tegemata. No, seda peab troppi vaatada. Ja. See ei ole midagi hullu. Sa lihtsalt pead arvestama, et all on pööre. Jaa. Te tulite jumala. Tuleb ülevalt. No, sa pead tulema sealt serva pidi ja toogu saada kivi pidi. Hoppa! Aa, seda ma ei olegi nüüd. Midagi? Räägi. Mida ei, oota, aga ma ei mäleta toda rada. Kaitse käes on 33 graadi. Ma ei mäletagi toda rada. Lähme. Lähme pärast vaatame toda. Tume sinine. Tume sinine. Aga mis seal oli? Ma ei tea. Mingi tume sinine oli, vaata, me rääkisime. See ongi see tume sinine koht. Ma praegu vaatan sama. Ma küll näpin. Ma küll näpin. Ei, ei, oot, oot. See on maalne koht. Oota, ei tea, ei tea. Ma siin all tuli. Seal all tuleb, vaata, kas see käpi toita. Lähme vaatame ka korra. Ei, aga ma jään. No sinna sa pidurid on nagu nii maha. Ei pidurid on ikka, ma arvan maha. Lähme siin. Oot. Ots kivi all. No, mingi hüppak ära. Ja, ja. Ma siin korregi magan. No, ma ootan Otti, kui ta vaab.
mis siin oli? Arvasime park 6, aga tuli välja, et park on 4 lahti. Pillik kokku panna ja...